Ndongeye ndabahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye n'aho mugenda mudukurikirana muherereye. Mwe mwese mudukurikira muherereye mu bihugu vy'amakungu ya kure, cane cane abadukurikira muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, abari hirya no hino ku mugabane w'Abanyaburaya, abari ku mugabane wa Aziya, mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye, mwese mwese ndabahaye kaze ngaha kwiyakare TV. Mwese abahejeje gufyonda subscribe tukaba tubakengurukira cane. Amakuru agezwe kare karavugwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, ibintu bibandanya kuba bibi cane. Mw'ijambo ryuje agashavu n'agahinda, uwahoze ari umushikiranganji wa mbere w'intebe, umushikiranganji wa mbere w'igihugu cacu c'Uburundi, uyu ni General de Police Alain Guillaume Bunyoni. Ibintu bibandanya kuba bibi cane, ahejeje gushikiriza amajambo akomakomeye cane inyuma yo gucirwa umunyororo wo guherayo. Nyuma y'ayo majambo rero Bunyoni yaciye ashikiriza ubwo yarahejeje gucibwa uwo munyororo, akaba yaravuze ko atewe agashavu cane n'irementanya rihejeje kumukorerwa, nk'uko yaciye agenda abishikiriza. Aravuga ko rero kandi amakuru yaciye aja ahabona, biravugwa ko hari akagwi kegereye umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye. Ako kagwi akaba ariko gashobora kuba kishinze ivyo gukurikirana Bunyoni, kandi bikavugwa ko Bunyoni ashobora kugirirwa nabi cane nawe akaba yahasiga agatwe, kuko ngo bivanye n'ivyo Bunyoni azi, kandi Bunyoni ntazokwemera kuvanwa muri politike, ahebe ukuvanwa muri politike y'u Burundi nyine, nk'uko bivugwa n'abamwegereye, kuko biraboneka ko nawe amabanga afise, amabanga atari makeyi, amabanga afitiye Ndayishimiye ndetse n'abandi bagenero batandukanye, cane cane ako kagwi kishinze kumwegiza ku ruhande, kumwigizayo amabanga afise, nawe bivuga ko azoyashira hanze. Kandi mu gihe Bunyoni yoramuka ashize ayo mabanga hanze, biravugwa ko ashobora gutembagaza umukuru w'igihugu canke ishano rikagwa ngaha mu gihugu, ibara rikagwa. Amakuru rero yandi ariko aravugwa na Bob Rugurika, aravuga ko amakuru afise yahawe, kandi bivugwa ko yayahawe na Bunyoni. Amakuru afise yavuze ko aramutse ayashize hanze akayashira ahabona, benshi ngaha mu gihugu c'u Burundi bakicwa. Amakuru afise yanse kuyashira ahabona, azogenda arayashira ahabona buhoro buhoro, bivanye n'umutekano wa bamwe mu masoko yaciye agenda aha Bob Rugurika ayo makuru mu matohoza yaciye agenda akora. Abahaye umuhisi Petero Nkurunziza isumu bose Bob Rugurika arabafise, kandi mu gukingira ayo masoko aravuga ko atagomba guhita ashira ayo makuru ahabona, agasaba umukuru w'igihugu ariho ubu nyine ni Varisito Ndayishimiye kugira ico ashikirije, akagaragaza ko ataruhara na rutoyi afise muri ivyo biriko biragenda bivugwa muri kino gihe. Amakuru rero yo kwizigira ariko aravanga aho mu bategetsi bakomakomeye cane, biravugwa ko Varisito Ndayishimiye ubwe nyine azi abatanze isumu, ukungene umupangu waciye utegurwa n'umugambi uko washizwe mu ngiro. Bunyoni nawe abirimwo, naho we bariko barabimushira ku gatwe, bakavuga ko yaciye abavamwo akaja gutangaza ayo makuru. Biravugwa ko rero Bunyoni gutangaza ayo makuru yayatewe n'agashavu yarafise. Agashavu yarafise niko kamuteye kumena amabanga akayashira ahagaragara, kandi mu gihe ayo mabanga yari ibinyegezwa bikomakomeye cane muri buno ubutegetsi. Bunyoni rero nawe arabona ko atayindi ntwaro afise asigaranye atari amabanga anyegeje. Ayo mabanga anyegeje niyo ntwaro izamugwanira kugira arabe ko yosohoka mw'ibohero apfungiwemo n'umukuru w'igihugu. Naho umukuru w'igihugu ashaka kubinyegeza canke yipfuza kubinyegeza akabihisha vyose, Bunyoni nawe azoshira ayo makuru hanze. Kandi na Bob Rugurika arasaba umukuru w'igihugu. Varisito Ndayishimiye agira ico ashikirije niba abona ko Bob Rugurika ariko arahenda Abarundi canke ariko arahenda isi, akasaba umukuru w'igihugu kuva mu gacereri akagira ico atangaje canke akavuga ko urwo rupfu rw'umuhisi Petero Nkurunziza yoba atazi ukungene umupangu wagenze wo guhica no kwica umukuru w'igihugu wariho ico gihe umuhisi Petero Nkurunziza mu mwaka w'2020. Niho ivyo vyose vyaciye bishikira igihugu cacu c'u Burundi, ibara riragwa, ishano ricika umurizo. Ivyo vyose rero bikaba vyibonekeza ko ata mutekano uhari muri politike. Politike y'u Burundi yarahindutse, benshi mu bategetsi barafise ubwoba bw'ibishobora gushikira igihugu. Bob Rugurika nawe ati amakuru mbitse ndamutse nyeshize hanze ntago benshi baca baha inzirakarengane zoca zihatikirira, kuko aba bategetsi batinyuka kwica umukuru w'igihugu ntago bareka kwica umunyagihugu mutoyi, umunyagihugu mutoyi yibereye ngaho hasi. Bikavuga ko rero uwabigizemwo uruhara wese ashobora kwisanga yapfuye canke abandi bagapfungwa, abandi bakabugwa irengero, nk'uko ubutegetsi bwa Gitega bwama bwabikoze. Ubutegetsi bwa CNDD FDD bubandanya kunyuruza abatavuga kumwe n'ubutegetsi, mbere n'abagize uyo mugambi bose barashobora kunyuruzwa abandi bakabugwa irengero mu rwego rwo kubica amazima yongo kugira ngo hatazomenyekana canke hakagira uwutanga intahe y'ukungeni ivyo vyose vyagenze. Bob Rugurika rero amakuru yiwe akaba bandanya kuyakingira no gukingira bamwe mu bagize uruhara mu gukora ako kabi kabishe kashikiye umukuru w'igihugu mbere n'umuryango w'umuhisi Petero Nkurunziza, naho bamwe batavyemera. Umuhungu wa umuhisi Petero Nkurunziza uyu ni Liyetona Keri Nkurunziza, yaravuze ko ako kabi kabishe kashikiye umuvyeyi wiwe, abo bose bakagizemwo uruhara bakagombye kuzobikurikiranwa ko bakisigura intahe yo bakubita mu gahanga, nabo bagacigwa ibihano n'amategeko canke hisunzwe amategeko y'igihugu c'u Burundi. Nawe birumvikana ko mu majambo yaciye ashikiriza atemera ko umuvyeyi wiwe yishwe no guhagarara k'umutima, atakindi kintu kivyinyegeje inyuma. Umukuru w'igihugu wari ico gihe biravugwa ko rero yahawe ishano, iryo shano yahawe akaba ariryo ryaciye rimuhitana, naho baciye bavuga ko umukuru w'igihugu w'ico gihe yishwe no guhagarara ku mutima, bakajaho akaba arivyo batangaza. Naho rero kandi amakuru yo kwizigira ava mu baryango ba Petero Nkurunziza banse kwirirwa baja kuburana n'abategetsi bariho ico gihe, baravyakira kuko babona ko nyine atakindi bakora kandi ko atawubarenganura mu gihe vyari vyakozwe n'ubutegetsi. Abo bari kuba baregaho nibo bari kuba baregera, nta kintu vyari bufate, nta kimenyutso, nta cabona bari bafise. Abari bakoze uwo mugambi bari bo bategetsi kandi bari kwisanga aribo bariko baraja kuregera. Ivyo rero bikaboneka ko icatumye baryango b'umukuru w'igihugu w'ico gihe Petero Nkurunziza, cane cane umutambukanyi wiwe Denise Bucumi Nkurunziza, aca aheba umugambi wo kuja kwitura ubutungane, nuko yarazi ubutungane bw'igihugu cacu c'u Burundi ko bukorera munsi y'abategetsi, mbere bugakora ivyo aba CNDD-FDD bipfuza canke babategetse. Ivyo rero vyaratumye atagira ico ashikiriza. Cabikora amakuru ariko aragenda aja ahabona, uwishe Petero Nkurunziza wese biribonekeza ko umwanya n'umwanya ashobora gutahurwa, intahe ikamukubita mu gahanga, nk'uko amakuru ariko aragenda avyerekana. Buhoro buhoro bizogenda bisigurika bija ahabona, kuko amakuru vyo nyene Bob Rugurika abitse ntago azoyahamana ngo ahere ntayashire ahabona. Yavuze ko uko umwaka uza, uko igihe kizoja kiraza, ariko azogenda arekura ayo makuru ariko aragenda avugwa ku muhisi Petero Nkurunziza. Iyi ni Iyakare TV, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke woba ukoresha ururimi rw'igifaransa ufyonde s'abonner, hama uce uja ngaha iburyo urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru n'ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bize bigushikako aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane.